Ditusuk tangan begini. Di tangan. Iya, tangan-tangan ini. Ya, terus hirup dalam-dalam. Ya, ini minyak ini. Tempelin di sini juga enak. Anu Pusatnya lagi agak hidung Ya. Ini kalau yang lagi ngantuk. yang lagi pusing, hidungnya ditutup satu enak tat. Ngirupnya ngirupnya ditirup satu gini lebih enak. satu-satu gantian gitu. Anu Ini karena efek corona. Terus bisa hidup di muda nggak? Ini bisa diminum kan? Bisa diminum. Iya, minta Diminum. apa aja, minta apa.